naay mga good things pero evil day. The moment mo grow na ka sa word ni Lord, kabalo lagi ka mo dala kay nga naman, it's all about agape, it's all about the love of God. Jesus magod kung tan-awon nimo siya, kung kag holiness, righteousness, na niya tanan. Pero kabantay ka, bisag balaan siya, dili ma-intimidate ang mga tao sa iya. Karon kay imo kong gipili, I will protect you through my name. Mo nang nag-pray si Jesus siya, Father, kini imong gihatag sa ko ba? Protektahan nato ni sila sa pinagi sa ngalan na imong gihatag sa ato. Steady ang Ginoo, kabalo siya tanan. Perfect gyud kaayo. It so happen ni sulod ang sala. Adin ang sala kabalo tagikan sa pag-disobey. Kung ang federal head nakasala, dapat ang mubayad federal head pod. Di basta-basta gyud. Ang kaluwasan nga iyang gihatag dili mabayran. There's no enough sacrifice, there's no enough money para murbag imo ng paliton. No, it's a gift. Pero kung ka naging tinuyuan nga magbagon ako, you're putting yourself under the law. Ang imong kapasayloan bayad na. Wala na sabtan ba ang free gift of righteousness. Way lambi imong kinabuhi, paminaw nimo, relax lang. By faith, tan-awa si Jesus kung siyang gitrabaho sa cross. By the grace of God. Pasabot, when you hear the word today, mix it with faith.